Pinija Khongpo ni phai Krehiniar ni District Press Club of Karbi Anglong Sai Hemalong Karbi X Revolutionary United Forum mate abarim resim ke ot song trok KLNLF UPLA DPC ke KPLTR KPLTM lapen KPLTC atum kedamtang surihini raing kodai si aningkan citia ceklo ni phai clear ni MOS mate lamdon kache tok pona puthak Prabjin pen Bharat Sarkar Assam Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum nang papling pivek nang ji pusi kachuningri kedamtang aningkan citia ceklo ni phai clear ni abarim resim kangtang ke ot song trogatum Bharat Sarkar Assam Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum cherap cheto dunsi ingsam jin pen Delhi rong sopialong monsam lamdon chetok ponlo labangso lamdon ateng pen Bharat Sarkar lapen Assam Sarkar atum ahin pen lamdon alamthe angdeng so ke do an ke pachun daprang nangji arpudo labangso jok lamdon ke pachun ji apharman Home Minister Amit Shah Prime Minister Narendra Modi lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sitame Karbi Anglong aphong nang humrilo Anparta lamdon ang the Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame Peace Development Unity Amen pen Doctorate sitame chepalonglo la sitim Karbi Anglong atumta monsama lamdon along kedo an kepachun nangji arpudo lapen lamdon kepachun pe miji lapen kepaprang ponji apharman Bharat Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum abarim resim kangtang ke otasong atum aphanta Rajcharia Varsai mate political rehabilitation tiponangji apodlo bonda non apor lamdon aphan kimisen lapen ningke the kipi ave lapen sai ke pachun jialong ke pangtre lapen ke panung asonsi thek ponlong pusi ningje pon lasi prabjin pen sarkar atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum lamthe kachipi lapen lamchak ke do anta prabjin pen ke pachun ponangji akenang sot pusi Karbi X Revolutionary United Forum asong hin pen therang kya maelong pen kachuningri sedopon Lamdon 2021 ateng Sarkar go India go Assam atumahin pen Lamdon alamthe angdeng su kitu anta ke pachun daprang nangji arpu mate moral responsibility do lapen ke claim ponji alamchak tadu lapen jongdame Lamdon ke paduji aparman lapen ke pachunji aparman si akehai Amit Shah Home Minister of India, Akhai Narendra Modi, Prime Minister of India, and Akhai Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, Karbi Anglong batai nang humrilo, Anparta Akhai Tuliram Ronghang, CM, Karbi Anglong Autonomous Council, Honorary Doctorate Degree, Peace and Development and Unity, Hui Kemanta, and Theglo, Lapen, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong Atum, Lamdon 2021 kepachun pon nangji arpudo Lamdon 2021 atengsi tamtang aporalong akehai Narendra Modi Prime Minister of India jota Karbi Anglong wangsi kachingthur asai amo along eta somponlong lo Lamdon 2021 MOS 21 kepachun pon pamiji lapen kepaprang ponji apharman Gov of India lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, Atum, Abarim, Resim Keot, Asong, Atum Aphan, Rajchari Atawar, Awar Sai Mate, Political Rehabilitation, Political Will, Pu Amoton, Pinchong Nangji Mate, Atawar Tho Nangji Apodlo, Bonta, Non, Radet Athengnu Along, Keklang Lake, Lamdon 2021, MS 21 Aphan, Kemisen Lapen Ningi Kipi, Awe Lapen, Sai ki pachun punji dalong ke pangkre ke panung asong si tek ponlong lo Lamdon MOS 2021 ateng pen go India go Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum lamthe ke chipi alam chak do ana puthak ardi arpu responsibility chideng pon pen sai ki pachun pon pami thegi aphan akeng kam kachijor kenang soddu pu alam the panong si abarim risim kor asong song sok atum mate kerap mate Karbi X mose United Forum asong hin pen kachunigri appeal alam the pangdak mose birta pache thang ponlo News Report Karbi Anglong Live